gatas nga pala. Ate, gatas daw. Wow! Ay, wala nga palang gatas. Ate, gatas. Ay. Kuya, wait lang ha. Hadi akong gatas ha. Wait lang po ah. Alam po. Dali lang kuya. Wow! Gatas. Ate, gatas. Gatas na naman. Oh. Ate oh. Wow! Kuya. Tensya na, konti na lang kasi. Kanina pa kasi. Kanina pa kasi nagdidede yung anak ko eh. Kanina pa kasi nagdidede yung anak ko eh. Pero akin na kuya, dagdagan ko taray ko. Akin na po kuya. Wait lang isa, lalagyan kong gatas ha. Wow! Tensya ka na ha. Dito, miss, gatas. Oo, di ba sabi mo gusto mo ng gatas? Ha? Malagyan ng gatas. Wow! Teka na, sakit-sakit na kasi. Ay, dagdagan natin. Ha? Ano yun ba? Hindi, gatas din naman. Dagdagan ko natin gatas. Wait lang po. Gatas, di ba sabi mo gatas? Oh. Wow! Gatas Hindi, yun. kulang mo ba? Baka kulang pa Dagdagan na natin. ate. Wait lang. Ayan, okay na. Tensya ka na ha, kasi sakit-sakit na eh. Wow! Ano po? Kaya alam mo ba? Alam mo ba kung saan wala? Gatas ng wow, mali po yan.